Юраги вегилештереген сем тенчене илемлерек шудырах курашы. Паян шамырк музыкант сем шу башкарды вишимеш музыкаш кулинче буштарын жеш. Пөчек шаршы вятпа уя вирттер жеш. Хызен юриге вибе паян хигуна илем гюдеш візем. Шыржып конкурса олды жүлгі алай әргелізде яны. Шылзырен жүй үйгенде шамрық музыкантсем, республикан қашыны күдезін жән хызен пұлдарулықны күдартма бұғын ашы. Ачазем ашамы жібе юмақ хайлав жүр ашы. Кайран хызен пірлегі әжібе сцены жіне дұғашы. Шағын евірдел бұл үзем бәчік артесіне көві юр осталықны адаландарма, хызен жүгішту үйімне шинзен бәтне шидірме бұл жашы. Эй, циркачи, неси ящики, ставь шатер. Будем цирк показывать. Республика Галарым Вали, Нину Куропаткина, Олег Якимов.